Дорогуларың, эгі сақасыр информационына бері күніскі тағартын көріға студия Алексей Сименов өлі Лебен маңны қылғастық сүрін сонтан. Әдір табақтырғы көрілілер 1 миллионна көмі қарчы тосқолы барыл ұстар көлеліяға. Газ шөсіктерін бірі-біркелі үліне Сақа Транснефти Газ компаниясы өргітті. Сақанағын барыл ұстарға тарғаттан Ақсанын әлбәтер сорып тұрды. Ортақалымаға бәғі әке әдже омай бүтін түмегер бір кейі сормасы олына. Бағарнайдар тиелерігер дже истаскерін әркіне омайы тұрбыт олды болылар, 5 кейіні эвакуациялы атылар. Опсай 100 бион квадратын метр омайдыда, қома еғен бағар кемгер бір жақтар түйіна бұсты бұда білдер. Білген кені атын солын бағаралар, білетәні тақа бүйніне дже сорғылықтығ Отумылынларыға барата төт техника жүлбе бағарына сұлыс бөліғеттірі үлелетілер. Сақа сергер коронавирус жаңа тарған үтеттен жүлбе алтта қылаға сүйераға тоқтытылынна. Тенет түрден 2 қылаға орви, ұны тұму тұрбытынан әмес аптылар. Амма лұғын покровқа нәлегер бар солнышқа оғығыянғар ковид көстен үлетін тоқтап бұттара, Чурапчыға, Джокускайға опсай жүрбоғы садығар жүрбе үс бөліқ үлеті әме қачықтынна. Онтан күн бүгін 310 ағас осқолы үлеліріттен 244-дігер күн үскі оны жеттен оларын үйеріне салғанлар дистанционны формаға 9 көрілі біді. Етені ұсмайы белшек етігер қарантыны білдер біттері, етіні тағынан қамсықтан сылтан Джокускайға 12, Милнайға 12, Нерінгіріге 2 класс үлетін тоқтаттылар. Онтан орфи оны тұму тарғанан әрәрінен түрден 2 класы 5 ұлысқа оны кейін қораққа қылғас кәмінен саптылар. Әдір табағаттар өйі тосқол сақа серін бары ориеттергер күйігер кейлен әдір табағаттар дже от тұпталарығар 1 миллион солқобай көмен ұлықтарын жөп. Бұй нені бары ұлыс қапсыбат болағына правительство туғана пунғылары тілдері келдерін берді. Бұлырын бұ қайысқаға 11 миллион солқобай тұрылы бұта бейді көрділер өйі білге отып 5 саастақ Муаматтан, Алара Халматтан, Усияныттан, онны әбән бұтантайттан қабыстылар. Бұсыл 90-ниттан дойдүрдінен ғағы бәрі-бірке лиеріктер әхіндер сөргітілінілер, бұлырын мұсыстар ғыға ковидтан сылтан шөтчіктері бәрі-бірке ләхін тоқтатылы бұта. Правительство білдер біт моратория түміктен бітінен Сақа Транснефти Газ компания Сақа Сырын ұлықты оқтыры ғаз шөтчіктерін тұттылар болжақтырын болғайын көрігіт еріңірер. Переборың ұлы бұт күнін жылын бәйтігер әбетер паспорғар көрек қасен, өз көтіндік мұңғы сүппіт әбетер үйс естота көддірігіні берелік болақытна компания бір кәлім сұлыспатығар әриен, дегатігер инспекторың рүққатын сөп. Әриен нөмергіт ағыс 9-11-2-31-9-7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 -
тар кескиллеган сударственный телтага белетиллер. Ол бүгүтнан саха сөйтө сударственный телтте кетенчи хүрбекисыл гаджангулухун масакучастыгер эби саланарьерга торумнур. Онтон тосуню басты күнүн агынан саха сергери кетенчи сүзбөн төт саха сөйтө бар. Этинтен ага сүз агуан икки гандарынах аспысыл ганюр бааканы тыгар, миліне сөлжу кәрігер онна нам тастағар саха хотонды тұтылы бұтам. Салғы тастаққа сүз местелақ тұту баран амматтан, горнайттан, намтан, бәйететтен тіңгелері ағалар сұрыптақты. Нам хергер науқаны күттілді әңе бейге еңесі күтті дұғар бұт кәсетінен науқысына сынарығықтақ бұт, олады бұл оғыс линетін тағарыға ғана бейге бе баруды бұтын топсары көлі қамнас баран. Отут тұғы тұтам бұт, онны спесіәнна үліхеттір көрәмі дие бұт тұтан, құтан тұтан, ола қақалы бұлыр күлі құтан тұтықтақ бұт. Онына сайылық оңғылда маннаттан үйті әті әлбәтеге бұл үй Бу аспыт өрі бүлкінлерге жокускеге хүрбетче улустан карахтаатармустан саха төрі тоғынан түге федерациятын чорауынын ехін көн көрістілер. Бу карахтахи сайын горны улугар болақтан манчары оңылыргар бәлемнені тәрәхін бүгітінен ұтылында. Намын ұғыттан көрәқтейгі кәлбі Нюргустан Жырков оғын еға тардан керсін елін, күрағы қарағынан сұйылын күнған табарғы бәлем. Манны қасқыттар кейі сақалы таңастынар әрденір. Етені ұтар оғы түрі түгіхе тұтуған бір кәмейінің оңылуыд болуқтақ. Нюргустан Михайлович Чурапчул ұғын мұндаға әтін лоқты оғы Павел Попов ден ұсқы оғын оңыттырған елде кәлбет. Құлымыра сақа оқсаты ден бұ құрағынан ұратылақ болар, құрағын ұрадымера. Онына бұ құрағығар, сақа оқсаты бұ үрдігінен керер бұ тұға.
кирихе урдунен кирер. Бие оксабыт нучилай тэк уникальнаха нахатар. Инниттен боллагана, холобратар дилахмантан, кирихин инниттен тардар боллагана, кине вибрациялыр болары бит. Күрэхтэхи уапсэ 2 күн барбутын тухару оғолор, эр джон, жақталлар оны бетерэйнер ден катанылар. Оттан итар сыялдара метерэнэн арақсан, куабах, кус, вана тиин болла. Күрэхтэхиге жокуске олоқтоғы Нина Шарина анаан минэн кыттар, опытын қанатар. Кине дэрэрдэгаттан классика көрүнгін ытыгытынан үліхуен Себеске Союз спордын мастерын норматын толар бута. Урукку кемнерге оғынан ытыг федерациятын президентінен үлілі бітэ. Атына ден туга хоқ, полочката хоқ, прицела хоқ, чисто интуитивна ытаған. Ага, ата классика кене боллана алоқ. Технически энерг подготовленный был ухта. Манеха сақа төрет оғынан ытыгытын күрақты хилері 2015 саллақтан сағыланмыттыра. Итені манчары сүйірбен сүйбедейді ғойнуларығыр. Олы бетер 2017 саллаққа күрақты хи көріңе болан кейдбіді. Оттынла Джон Люхері күсәті, аңардас бұ күрақы сүйірбетчі ұлғыстан, сүйіс түрдің ікеге хекелен бейірдейлен, оны қамандынан арақсан елін келін түйістілер. Горнайгы бұл оқтақ манчары ойнуларғыр күттарғы білімненнелер. Сақалар бәйбет байынай білігаден упражнение. Упражнение лапыт, бұл күрек бұтаты, байынай білігаден. Мана мастан намадиптақ. Осынан бұл болар күрек табе барды манчары ойнуты білімне болу, календарнен бұлағын кейбі күрек тәйелер. Болбыт күрәқтегі республика историетігір аң маңнегітін рекорд олықтыңны. Ол күрді күргіттәргі жоқ олықтығы айына Егорова үстігі мәққа сәтті он ұшқынылан бастың көрдірілінні. Онтын қамандынан күрәққа чұрап чұлуға тәңнәғін бұл бата. Павел Никифоров, Ильяс Рамятников, Сақа телевидениеде Джокускай. Государственный деятель, журналист, лбачи, саха ассоциируерган онна дурубе харысталын бастыкы наркома Алексей Федотович Баярак тыгынчақ сүсті 16 сыллақа олын юрбейс күнер татты кедегер түрәуді. Алексей Федотович терьер жоғыра салайыр талана республика культура бастыкы кәлерін. Күхі мұнлықтары ағар балағандары народ жерлерін клубтары уераға соқтылған жоны Уэртер пуннары тереге үгі сөйлелері гидан чал қайдық көстепті. Сүйт сүрбе бес үбілейді асылғаранан сквер тұтуыта кенеологын сырдатар кенеге бәчәттенен тақсара. Бұланалар. Бұл балағаны тұп бұйыл сүйт сүрбе бес сылғар чөлігер төрек бұд ұрқы көмінеғі қайдақ күрдік тұр бұтын күрдік. Ол әбетер бұл қолығыстырынлардан үйәттін кірішатынлардан ұрық материаллара, ұрық балаған тұтуытын әркендері әмәғірән тұралылар, оныларды ұқпыт, онына бұлыргылы ұчыстаға кәм ғанағы көмілі көхоғын тұрар ұқпыт. Бүкіндерге Саха Серегар Националіне байына үскола тәрілі бітәті 15 сыла толды. Бәлі түгенге жөрелән литература түмелігер өлбәт үйелі міттерден тәрәхін болды. Байына үсколаны бітер біттері ақтан сананы астылар, бістапқа болды. Тоғы анан менен литература түмелі бәлі түгені тәрі бітен, онына историяны үйетедігі тоғы өлі бар бітін Екатерина Мосова. Түрәбіт едөйдуға бөғі таға дұрды хаққа болар бағасана әркен мақатыграфқа қосы әйті Давид Федоровтан еңерілден. Қадыт осқолдығыр үйеренер. Үтіктір кейті түрдің үсіллаққа Джекускайда баянной осқолыны бітірен Белорусияны, Австрияны басқолыс бұтам, Уалчан білетігенге есейттен долғыен күттір. Хүрбәбес немәлер біті, екі білмәтіні түрдіңгені алжап бұта. Олығын орден красны жезді нағырадалам бұта. Мен әмінен кен тұттамын. Джекускайда баянной осколыны бітер-біттер бары дағаны қорсындарынан қолобурга сылжалдара Варашиловскай стрелок кен белелі ақтырам. Бастың командырдар әне кенілер әтем. Әрден ан үйремет болан, сондық үстеуқтын чағай баттыра уатардаққа түйінелерем. Себеске союз героя Николай Чусовской үс серейіне ұңардамыд Дмитрий Аллонов баянной осколыға ұғарылып тұрам. 16 кей кылзнаме орджанан нағрадыланбыта. История жақшыда кәпсерінен Джекускайдағы националы баянны оскола Субу ойынскай атынан литературной түмел территориятығар, сергер, отығар тәрілден үйәлі сылды бұтам. 15 ұлысыта барыта Ағыстыстан тақса баянныйы манны үйеретен такаян ваттақ сәреге қорсындық кейсі біттірем. Сабағылағын бұғытынан баянны қарма субнестеға тұрбыт болуын сөп.
Аны баянны уэрэгэй ухую укулатын кимур бутадиэта кэс уолтата өссидерини жтыгынч тоғысы сүрбет өтсалаққа Блатын ойынскай тыл көтоғын 2 сылынан эдейтін олыққа келдер бітем. Улу сырьячы олар бюджете баянны осколаттан этергедылы 5 қамы етем. Олхин киве тақса үлетін білсерем, күйс уақ өттіндері болбаққа ис культуралақ болаларгар қалылара. Ол күрдік білі Саха театрын директоры Тарас Месников халаячыла қаленнер манна лексия қалылары бейт, театр келдені спектакль күрдірілері бейт, оны күтті курсанар баранлары ме бейлері. Концерттылары бейт, ұлылары бейт, оны арас білі спортивны бейт, трюктары, гимнастическай трюктары күрдірілері бейт. История умнулы бат байынны осколыны бітер бейт Степан Ағвитсін көгілен 1990 сылаққа литература түмелін ол боргар Белия Доска тұрорылу бұдам. Оны тұпсаран ұтық түйілгені оңыруаққа дейін литература түмелігер әтелілер. Оны ағын өлбет тұғынақ болқа, әме бұ ұтық серттен кәккілей қамыры болар дейін үтуе бағылақтар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Білі көрдің кесіне мәрді ғортос қолатығар олаттары сұлыспалы барықтарынынына анан менен білімін әбіттер қаздасыл болы. Ол көрдің үсілтен бәтті армияға бір күнден бірегі тәрен оғылар оны түріп біттер сәңәрелерін ұлалар. Едойдуны көмескүрге осколардақтын өйдебіл ұлбыт тұргытуыны аспыт олаттар, баянны сұлыспаны чепчекетігі ағаларден тәрияетчілер бұ бұрайығы үхіс сылын ұғыталар. Ол күрдік бұ кем ұстата оғылар бәлемнері баянны таңастара, командырдар салайар жоғырдара сылтан сылтып сәне херін бәлетілдер. Беге бұрайық бұтығар күйіс көмі болалар, рук, ұрғыз гвардияттың кәлелдер. Оны военкоматтан кәлелдер, оны полициялар кәлелдер, кендер кәлелдер армия туғынан кәпсен, оны тұттар тәлелдері қаддақ болаларын, қаддақ армияға хулысқа барын туғынан кәпсендер. Бұйылғы проект бұд сүрін ұратыта ден беге 11-ес класс оғылыр бұд. Үйіс сылын бұ проекті күттіндір, бәйлерін білілерін, бәйлерін ханаларын, алын класс оғылырғыр, әтті сақсыз класстарға білілерін бері әжелдір. Жолыс Федоров байылос қоланы бітерияға, ол күрдік кене бірге өрінер доғаттарынан, манна халжан әлбәғі білілер, әлбәққа өрінділер. Мен үккіс нөмірдегі сколауын беріс класс көріні бін. Бос қолы ұтар бірайғар үйіс сүрібін сылды бін. Әлбәғі білім, әлбәққа өрінім. Сәстер далты тас құқықтауыт сәрәк көлевіт, оны жарықтар сағаланалар. Бейі класс бұтыттан ағыс олсыздар. Бұманды өрім өппет армия бардақ бұтына тұғалақ болуы. Еккіс нөмірді құртыс қолыға еті күрдік баянны патриотическай қайысқаға бұланнақ үлі барар. Онтын бұ ағадойдыны көміскәтшілер күндерін көрсі ұтылар, армияға бір күн барайығы, оғылар сылы бұға күйтәлілер, оқ күрдік оңыстон келелілер. Александра Хабытжарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Саха сәл информационный берек күніз бір аңарча астағы тағыртаты күрдік, чеген тәбдік сылдың, көрсе қадері.